Чӑваш Енре патшалӑх пурлӑхӗн уҫӑ суту-илӗвӗпе кӑсӑкланакансен шучӗ ӳссех пырать. Кун ҫинчен правительство ҫуртӗнче йӗркеленӗ канашлура палӑртрӗҫ. Унта приватизаци ӗҫӗн пӗтӗмлетӗвне тата кӑҫал пурнӑҫламалли тӗллевсене тишкерчӗҫ. Пӗлтӗр приватизаци планне 4 позици кӗртнӗ пулнӑ. Ҫак шутра 3 ҫӗр лаптӑкӗ, куҫман 21, куҫакан 4 пурлӑх. Суту-илӳ тапхӑрӗ электронлӑ лапамра иртнӗ. Унта тавар илме 1205-ӗн хутшӑннӑ. Вӑтамран кашни приватизаци килӗшӗвӗшӗн 8-ӑн пулнине пӗлтерет. Малтанхипе танлаштарсан пурлӑха укҫан парса суту-илӗве хутшӑнакансен йышӗ ҫулталӑкра 59 процент ӳснӗ. 2024-мӗш ҫулхи приватизаци программи тата 2025-26-мӗш ҫулсене палӑртакан тӗллевсен тапхӑрӗ Чӑваш Ен хыснинчи куҫман пурлӑх объекчӗн 5 позицинчен тӑрать. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа куҫакан 32 объекта сутма тӑратнӑ, 10 автотранспорта сутнӑ. Хӑш-пӗр объектсен аукцион тумалли кунӗсем ҫитмен-ха. Кӑҫал Чӑваш Республикин хыснине приватизаци ӗҫӗнчен 1 миллион ҫурӑ тенкӗ ытла кӗнӗ. Ҫулталӑк хушшинче вара ҫак укҫа калӑпӑшӗ 20 миллион тенкӗпе танлашмалла. Юлия Адюкова, Борис Андреев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.